Mitgfühl vom Matthias Zech. Ihr liebe Leit, s gibt Leit, die tun mit ihrem Auto redde und gewwen em en Name, so wie Fritz oder Babett oder Karl Gustav. Und s gibt Leit, die tun mit ihrem Kiehlschrank babble, jeden Owend, wann se allee heemkommen, und wären dabei die dickschte Freunde. Frocht mich doch neilich mein Ältste in de Kich: „Babbe, warum duscht denn die Gläser und die Deckel vun denne Schmierselgläser spiele und dann direkt aus de Spielmaschin fortschmeiße?“ Sag ich zum: „Meenst du vielleicht, do in de Eck, der Mielemmer, der hätt iwwerhaupt gar kee Gfühle?“